Yeah, so panopa tifuna tilongosole china chilichonse chimene why nkhondo ya Ukraine komanso Russia sikutha. Tilongosola mbali yayikulu makamanga mbali imene ili yokhudza ndi business. By the way, tisanalongosole zifukwa zimenezozo tiyeni tipasane update yaku Ukraine komweko. Ukraine panopa ikulemba kalata imene ikupita kwa Trump akumuwuza kwena kuti akulu plani yanu yokuti ife tipereke malo ku Russia sitheka ulopata vuta patatani sitheka ifeyo malo silipereka chifukwa malamulo athu komanso international law zimenezo mulibemo kuti ifeyo tipereke malo ku dziko la Russia. Pakali pano Russia ikupanga control 30% 30% ya malo out of 100 ndikuti ali manja kale mwa Russia. Trump anazanenapo kuti iyayi inuyo vomerezani gonjani malo amene Russia yatenga atenge komanso ingakhale malo ena amene Russia sikupanga control kwa malo amenewo ndithu Russia itenge. So Zelensky amakhanga kuti amazembazemba samawerenga tinakupasani dzulo kuti Trump anayankhula kuti ineyo kwenikweni sindikusangalala, I'm so disappointed ndi Zelensky chifukwa sakuwerengaso even zimene maplan amene nampatsa. Tinakambanso dzulo kuti USA chifukwa ikupanga zimene zizi. Why ikupanga zimene zizi? Like ndi friend amene sungapange trust chifukwa Zelensky akamati ndi friend amene na Trump kumapitako nthawi zonse maonaso inuyo ukambira naye kumabwera koma upeza kunzoti ma actions zochitika Trump akumayima limodzi ndi Russia. Kumbali naye ku dziko la Ukraine ndithu zinthu zambiri ndithu zikuonongedwabe. Russia ikupitiriza ndithu kuphwasulabe. Pakali pano madera ambiri even magetsi kulibe akukhala mu mdima. Chifukwa kuti kuma energy kunkula ya ku Ukraine Russia inapolisa. So pali zinthu zotsamwitsa zambiri zovuta zambiri zimene zili ku dziko lija la Ukraine. Tikachoka kumeneko tiyeni tuone kuti kodi Trump ndi maiko aku Europe aku NATO makamaka for most of countries amene wawo ndi a NATO ndi aku Europe amene ali kabungu kacha timakamba kacha. Trump akuti chani za NATO kama ndi maiko aku Europe. Trump akuti anthu amene wawa ndi amene akusokoneza peace plan yolena kuti zinthu zikuku zilongosoke akuti amene akusokoneza ndi maiko aku Europe. So by the way maybe ena samapanga understand kuti zikumatheka bwanji Trump mbali naye akumapita ku Russia, mbali naye kukhangatira limodzi ku Europe, mbali naye khangatira limodzi ku Ukraine. Timafuna tinene pano kuti nyambalo yayikulu kwambiri ndi America. Mwina ena samapanga understand koma panopa lero tiphwasula zisisi zonsezo and anthu mudziwe bwinobwino opanga makane atha kumapanga makane koma azipanganso makane ndi maumboni awo. Choyambirira timafuna tikambe pano kuti Trump maganizidwe ake komanso even Trump ndi America yomwe ndi anthu a business kwambiri. America ngati dziko palokha ndi la business kwambiri, opanga business. Ma policies ake ndi a business. Akamata amatariffs misonkho ma sanctions machanza ambiri mbiri zimakhala zoti it's on their benefit. Zipindulire iwo. Ndi kukumananso ndi Trump ngati President Trump is a business guy, is a businessman. Ndipo ndi olemera. Ndipo amadziwa masamu kuti apa nditere. Ndipo palibe amene angamukosi. So zinthu zimene zimangada combine together zili limodzi. Ku business amene unapanga za business management whatsoever kuli principle imodzi ina yake. Principle imeneyo timanena kuti business yako ikhale ikusolve problem. I think so pompano so Bushiri wapanga podcast ina yake akukamba za business. And anankhonona ka video kana ka short ku Instagram. Amana kuti kodi inuyo
ngati zovala nkuika pa social media nkumati ndipezeni available nchani basi kuzoti mudikira nthawi itali iniyo business yanu ikusolva vuto lanji. Anyway, amathatha kuzoona kuti ku business ngati ufuna business yako ikhale usagwa iyayi, business yako ikhale iniyeni, umayenera business yako icha izisolva problem, business yako izisolva vuto lina lakeso. Ngati business yako ikusolva vuto lina lakeso ndikuti business imeneyo ikhala ndithu yokhazikika ndipo ichita bwino. So for example, business mu community, mu society, mudera mwanumo mulibe kumene anthu amagula mankhwala, mulibe pharmacy. Ndikuti iweyo ngati uli ndi ndalama pita mmene mujamo ndikutsegula pharmacy. Understand kuona kuti aliyense as long as a human being pena pake ndithu pamawawa umadwala, then pharmacy ijayo ikhala ngati solution to the problem. So anthu definitely azifikabe uwona zoti mudula amene mumu chakudya chikuvutirapo, chakudya chimene chikuvutacho iweyo kachitenge kwina wake uchibweretseko chisolva vuto. So with this principle tikayang'ana pamene papa ena ake amabwera kuti ndi maganizo au satana pamene mundimvese bwino fankhani ikupita ku America amabwera ndi maganizo au satana. Maganizo ake amabwera ndona kuti iwaja amabwera they create a problem, amapanga vuto la amalilenga, right? Akalipanga vuto lija akalibweretsa, then they bring the solution, kena akamabweretsa solution yake. Ene mwamva? So my examples ambiri ndikupatsana. My examples ndopasa my example ambiri ngati tingoelekeza ngati achina zakumwazi. Zakumwazi pali okay tingoelekeza ngati mwana chita Coca-Cola zakumwa zambiri zimene kumwa mazi mumakhala sugar wambiri, sugar amene apa exceeds the limit akupyula muyezo. Iweyo tingoelekeza ngati as a man ndoto muna tingoelekeza ukuyenera kudya masipuni okwana 6 pa tsiku ngati achuluka amene masipuni 6 a sugar pa tsiku nde mujeni yeso mino ngati kakhala muti kachikhala mutani kachikhala mutra kamukeke kamchane masipuni akuyenera kukhala okwana 6 asapitirire pa masipuni okwana 6. Then iweyo nkukapeza kuona kuti ma drinks muja tingoelekeza ngati Coca-Cola mukapeza kuti muli masipuni okwana 11 a sugar. So mutha kuona zoti amene kuti apena maikayo samaganiza zokhuza ndi tsanzi ya anthu amadziwa fama zazo ndi sugar uja mukamama zimene zazo zima drinks zimene zango wonders mukamama at the end of the day zikuononga matupi athu. Kenako chifukwa sugar wambiri iyayi tukwashosha china diabetes china zambiri mbiri zimene tingazipeza. So iweyo ufuna safune mupita ku pharmacy. So pharmacy is a $1 billion industry. Pharmaceutical guys ngati kuli industry imene yama billion uchuluka kwambiri ndi pharmacy. Koma zonsezo because akumazungulira kusediko ndikumaponya poison, ndikumaponya mankhwala akupha muzakudya zimene tikumapanga consume every day daily. Ngati tikumadya zimene zoja kenako afterwards kenako tikumapitilira basa papa apa sindikuva bwino maguti mavuto ambiri. Mutha kuona zoti even palapa pompano pa naona zoti muone ndine Jack anakamba kana kuza ndi Cerelac pajena mabasa analicha akhandalicha apeza kuona kuti Cerelac kwa ku maiko kwina mulibe sugar ambiri koma Cerelac kwa ku Africa muli sugar ambiri zimene zizoyipa kwambiri even company yavomera zimene zonse. Fuso ndikumati mufuso kuti cholinga chachone chani iwaja amabwera ndi mindset yoyipa kwambiri apange create problem basi cholinga chake inuyo mukagule solution yonso ndithu amabwera nayo ndiwo. Tamvana principle imeneyi yomati tibweretse solution ngati business ena atigule ndekuti anthu anayiphatikiza ndi za usatana anayikapo kuipa mtima kuti bola tingopanga create problem ija kuti mpaka na solution izatepezabe azafuna solution ife example amene asadandaula.
same thing with magalimoto ena but magalimoto ndona kuti magalimoto amakonzerwa kazichani zambiri mbiri semakhanza kuti iwenso kumadabasa kuti kuma papa nditu inu sanga kuti chiso cholimba papa koma inu mmene akonzera galimoto yakongolola imuti sangaiteleko it's a business man zonse zampangadala kana kumukagule ma spare parts ndi daily mashopa ama spare parts kungodzaza kosi kuti muzikagula so kuti sangakwanise kuyika zinthu zabwinobwino yake koma amachita kuwerengera nthawi ichi ukangoyendera miyezi 9 ukangoyendera chaka chimodzi ukangoyendera motero chikuvute kenako uzibwerera zokagula ma spare parts kupeza ma spare parts kudula kwambiri so ndi anthu anokuti akupanga create problem kalekale anthu kumayendetsa timene kunalibe kalekale anthu amapanga chinthu cholimba galimoto yolimba kumayendera zaka 30 pakatalipo tikunena panopa zimagalimoto zina zimene zinakonzedwa kalekale zidakalipo minaso madzionaso ineyo analibe kaganizo kamene kuti abwereso chiwonongeka ayi anali maganizo kuti tikonze chinthu choti chithandizire society chithandizire munthu koma panopa zonsezo zinatha panopa amayesesa kuti pena pake chikhale choti chizikatsamwidwa kuzikabwerera ku shop ya ma spare parts kuzikakonza mafando pasana example ngene kena kuti bwerere ku why to panga refa zimene zisitu ku America poyambirira Russia Soviet Union idata Russia inazauza America kuti tikufuna tijoine nawo NATO tabu komano in response America idakana kuti NATO nesimanga join NATO. When Putin first became president, he floated the idea of Russia joining NATO. Clinton's like, we don't really like that idea very much. Right? Why? Russia tried to join NATO in 2000. That's a fact. Okay, they tried to join NATO. So just think about this. NATO exists to keep Russia contained. Whatever. But that's why it exists. So if Russia seeks to join NATO, it is by definition a sign that NATO's job is done here. We can declare victory and go home. The fact that they turned him down is like so shocking to me, but it's true. NATO. Do you know why could Russia needs join NATO? Why? Okay. Chifaya can do what's on. But they came. America tinakambala kuti mapita maiko ndena ndikumakauza kuona kuti inutu muziri pasandrama chifukwa fedi tizikutirezani kuchokera ku ma threats ndikuona kuti ziopsezo ena atakupangana ataki atakuphani atakuchanjana ndiye kuti inuyo kuti mukhale bwino ife tizikutetezani kapena poya itisainane deal ina yake. For example, ndopasa an example ngati 1971 America inapita ku Saudi Arabia ndikasana petrodollar mubanga check nkhani imene petrodollar deal ndiyona kuti America inauza Saudi Arabia kuti ku region kuno sikuli bwino kuli zotsamwisa zambiri kuli ma threats ambiri koma ife ngati America ife tizikutetezana koma in return mafuta anuwa muzigulisa m'madola ndisunzo ndi mirengo ocharger ndi ma Americans currency mina azigulisidwa mafuta aja azigulisidwa m'madollars sazigulisidwa mu ndalama ya ku Saudi, right? Chifukwa chani amapasa ma examples ngati Russia itakupangana attack, Iran itakupangana attack, North Korea itakupangana attack. Komano inuyo mundiuze kono zoti mayiko amene wazona angakwanisa kupanga attack azinzawo kabana ndi history imene yoyo mupeza kuti no America imaveka mayiko ena ngati ma villains nyambalo pakizungu ngati ma villains nyambalo. America imaveka mayiko ena kwaveka maina kwaveka tambiri kuti awawa ndi ma villains awawa ndi manyambalo basi. So this is why America idakana Russia kuigana Russia kuti isajoine NATO. Msajoine nawo chifana zoti America nakana Russia kuti joine NATO chifoti anazo zoti ndoti nyambalo ndi basirani sigwira ndoti sirikani nyambalo. Sometimes even mayiko inu muzivanga understand
sometimes maiko ena amakafuna kubanga cooperate amafuna kukhala bwino ndi America ichaya kuti okay chabwino tivomerezane chabwino deal amavome even nuclear deal nthawi ya Obama even inatheka. Do you know that pakati pa Iran ndi America arabu ya Trump anayisokoneza kuyiphwasula yonse izizi maiko sometimes amafuna kubanga cooperate kuti okay tenti limodzi khani limodzi komano America ikumbuki pajatu tumatenga ndalama pajatu tunasenela madilo ina ndi maiko ena wauza kuti nyambalo ndizo izo nyambalo ndipo napata awuzana kuti chani chifukwa anthu definitely anakuona kuti akulu basiro abantu zinokona ngasi nyambalo za basi tinazo limodzi ndi America imesa kuti yayi pasakhale kuti popanda nyambalo ikhalepo Russia, Iran, China zikhanga zonse zini nyambalo yeyo akhanga ndi mpulumutsi. So that's why nkhondo ya Russia ndi Ukraine ikuoneka kuti ifuna kuti most of the times Trump amapita ku Russia akukhanga apita ku Russia kuyenchana are you telling me kuti inuyo Russia ndi dziko limodzi. America is a continent, it's a superpower, period. America is a superpower and you can't argue on that. Sipangakhala kuboka debate zimenezo. Are you telling me inu mukunduza kona kuti America ingakanika kusolva voto la Russia? Itha kusolva bwino koma mumvetse bana kona kuti apangira dala amafori Russia ikhale ndi nyambalo litu ndipo amija kuyipasa uloka mphamvu choncho kumanya kuyipembedzera chone kuti Russia ikhalebe nyambalo zesesero zimene ndikuza nabazi izi ndisindikuza nabazi Russia inafuna kujoina NATO koma anayikaniza chabwino mpaka na to the point onena kuti even Trump yo amagwisa chiro Russia yo ngati chopyezera. Do you know that? Chopyezera koma kupyeza anthu ena mukapanda kusonkha kuneto kuti ndiuze nani ndiuze nyambalo ndiuze kupanga atake ndiuze Russia yo kuti ikuthebela nzenzene ndiuze Russia kuti ikuthebela nzenzene mukapanda kusonkha kuneto. Of the presidents of a big country stood up and said, well, sir, if we don't pay and we're attacked by Russia, will you protect us? I said, you didn't pay? You're delinquent? He said, yes, let's say that happened. No, I would not protect you. In fact, I would encourage them to do whatever the hell they want. You got to pay. You got to pay your bills. What does that tell you? Iniwe ngati anthu oganiza mulimo ubongo zimene zikuza kuti yani ngati anthu oganiza muno bwino zikuza nakuona kuti nyambalo zizi zitimachita kupanga ndife kuzipanga kuzilenga. It's a problem. Ili ndi vuto tibwere ku principle ya business ichi. Ili ndi vuto limene timachita kupanga create vuto limene talika ika vuto lija then ife timazabwera ngati solution yake. That's why America imatsogola kwambiri ini makampani ambiri okhoza zida za nkhondo azigulitsa zida kena bwere khanga lona ikusolve. Trump afuna Nobel Prize ya peace apeza chikhongatiye munthu odziwa kusolve milandu nkhondo chani Trump afuna zimenezo koma yonsezo nkhondo zonsezi amene akumakhala kumbali kuwelezera ndi omwewo. Even 28 peace plan imona ngati okay muzati chichonse mina ngaruse Trump chili chonse chimakhala mbali ya khozana ndi Russia. Ayi basi chanchani khanga kuipembedza Russia khanga kuyopa khanga kutere zadala kana bana kuti ayi Putin is my good friend. Even Putin kumutchula kuti is a war criminal amakanika anthu akwamika akuluakulu amakanika kuti amutchula kuti is a war criminal amakanika umva nchani is a great leader nchani ngani yake. It's a business my bro, it's a business. The business yotentha kwambiri meneja
pakhale nyambalo basi, pakhale vuto basi, iwo abweretsa solution. Agulitsa zida zingati ku Ukraine, America. So izi niza deep. Ndifuna ngibuyisa mumbona. Fana zote ena ake umamiro sazibanga understand uva ababa ndi chachikulu tifari dikide America kuti iyankhano chani pa nthawi imene Zelensky akufuna alembe kalata akutumiza kuti ife officially kuti silipereka ngati kumuyankha Trump. Answer lake ndikuwuzeni imene ayankha Trump amukakamiza Putin kuti athiye nkhondo amenya atibule kwambiri amve kuwawa kwambiri tibule kwambiri osilo amene chuningo kuti pakhale vuto ndithu Zelensky alire athawiranso kuti ku America. Guys, thank you so much. Nalawene Cameras.